Soy Abraham Vázquez Miguel y le voy a leer el cuento, los que se llaman Los ronquidos de Dormilón. Los 7 enanos estaban haciendo una mesa nueva. Esta vez era Gruñón el que dirigía el trabajo. De pronto miró furioso a Dormilón. «Eres muy perezoso», le dijo. «Siempre estás bostezando y con los brazos cruzados». «Es porque no sé lo que debo hacer», murmuró sorprendido. «Agarra los restos de madera y ve a cortarlos», respondió Gruñón. «Necesitamos leña para la lumbre». Dormilón obedeció inmediatamente y se encerró en el barracón que utilizaban como taller. Algún tiempo después, Doc preguntó: «¿Dónde están las patas de la mesa?» «No lo sé», dijo feliz, rascándose la cabeza. Estaban aquí en el suelo». «Ya sé», gritó Doc. «Dormilón se las ha llevado al barracón. Está siempre tan dormido que habrá sido capaz de cortarla como si fuesen restos de madera». «Oh, no», gritó Doc. «Vengan todos conmigo, rápido». Las puertas del taller estaban cerradas. Dentro se oía ron, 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 ron. Los enanos se apenaron mucho. «Lo está cortando todo», exclamó Estornudo, y todos juntos derribaron la puerta. Pero el ron, ron continuaba. Fue Doc el que los calmó diciendo: «Las patas de la mesa están aquí, intactas. Lo que estamos oyendo son los ronquidos de Dormilón». «Despierta, perezoso», gritó Gruñón. «¿Qué? ¿Hay más restos de madera para cortar?», preguntó Dormilón inocentemente. Eso fue todo.